Esithe saba nobudlelwane noYehova uThixo sinoxanduva lokugcina istandard sobudlelwane bukaThixo kakuhle, i-relationship kaSomandla kakuhle, ukunxibelelana noThixo ngendlela eyiyo yezibhalo. Xa kungenjalo sivalela nabalandeli emva kwethu ukuba bangaze bayazi bukhona uThixo. Kuyawusweleka umlandeli ekhondweni elilungileyo. Haleluya. Xa thina singenzi kakuhle, abalandela emva kwethu bayawuba sisisulu seentshaba. Abanawumazi uThixo namandla akhe nobungqina boba uThixo uyakwazi ukumthwala umntu, amgcine ade amphakamise, amsebenzise phakathi kwabantu. Kuyawusweleka ubungqina uba ngaba into kaThixo ayiphathwanga kakuhle. So kwakusekuphele ubungqina. Amen. Kungekho mntu uvakalelwayo. Hallelujah. Abanye sebenikezele kwimeko yoba siyawuba ngamakhoboka forever. Hallelujah. Wasuka uNehemiya wavakalelwa xa kubaliswa ngeendonga zeYerusalem, kuthiwa wakhala, wazila, wangatyi, wangonwabi, waba nekhwele lento yasezulu. Bakhona abantu abakhalazayo nabakhweletayo ngezinto zakumawabo. Amen. Bakhona abantu abakhalazayo nabakhweletayo ngezinto zabo nabantwana babo. Bakhona abantu abaphilela bona namakhaya abo nabantwana babo, kodwa bakhona abantu ababizwe nguThixo ngecebo likaThixo ukuze injongo kaThixo ibe nokufezeka emhlabeni. Abantu abanjalo bayavakalelwa ngento kaThixo naxa sekungasekuhle ngabo. Bakhona abantu bentliziyo kaThixo, bakhona abantu becebo likaThixo. Uyabona, abantu becebo likaThixo xa kuhlekiswa ngento kaThixo bayavakalelwa, xa kuhlekiswa ngomntwana kaThixo bayavakalelwa, xa kuhlekiswa ngendoda kaThixo bayavakalelwa, xa utshaba luharasa umntwana kaThixo bayavakalelwa. But bakhona abantu abahlabeka because of their own, because of their own families, because of their own relatives, because of their own possessions, bangakhathali ngendlu kaThixo. Kodwa kuthiwa wathi uNehemiya uva uba heyi, kudilikile, konakele eYerusalem. Kuthiwa zangabe nawuhla, zabe mnandi into kuye. Remember, wayephile ebukumkanini baseBhabheli, eseva ukumkani, wayesitya ezona zinto zexabiso ezake zatyiwe emhlabeni, esela iiwayini zexabiso, because xa kuphakelwa ukumkani bekuqale kunikwe yena, kuthiwe makateyiste. Amen. Kodwa kwangabi mnandi into xa esiva into yoba into kaThixo kuhlekiswa ngayo. Hallelujah. Waba ngathi ezama ukutya kwangangeni. Amen. Wathi ukumkani wambhaqa wathi, what is your story? Kwenzeka ntoni ngawe? Utheni ubuso bakho bunje? Wathi le ntlungu ndiyibona kuwe yintlungu yomphefumlo. Tell me, kwenzeka ntoni? Wathi, I'm so sorry kumkani, phila ngonaphakade kumkani. Kuhlekiswa ngentsindiso yakhe, kuhlekiswa ngoThixo wandihlangulayo wandichola ndingumntwana, kuhlekiswa ngegama likaYehova uThixo omkhulu kaSirayeli. Wathi, ndixolele kumkani, how can I eat, how can I dine, how can I celebrate xa igama likaYehova liyinto ohlekisa, xa igama likaThixo omkhulu kangaka liyinto odlala abantwana, libizwa lisayanyaniswa nentwalo namagqirha namagqwirha. Singazola njani na Nkosi? Singathula kanjani na ke Thixo xa kunje? Kuthiwa wathi ukumkani, thetha nayiphini into endinoncedisa ngayo. Please Nehemiya, thetha whatever you'd like me to do, okoba kulunge le nto ingalunganga. Bantakwethu, noba kungonakala kangakanani na entweni ebizwa ngoThixo, likhona ithuba lesibini, lide libekho elesithathu, lide libe khona kwakhona, kwakhona, kwakhona. Makahlekise ohlekisayo, athakathe othakathayo, kodwa igama likaYehova uThixo limile, linamandla, liyaphila. Abakholosayo ngalo. Bayakuma, bayakuma. Abalazi igama loThixo wabo bayakuma nangexesha lokugqibela. Kuthiwa wemuNehemiya waya kukumkani, kuthiwa waqala wafasta kuqala, ngoba esazi uba ndidilana nezinto zengunaphakade apha, ndidilana ne-eternity apha, ndidilana nezulu elimele ukuhlala ize emhlabeni. Kuthiwa wazila. Xa esithi ukumkani, "Ufuna ndikuncede njani, Nehemiya?" Ngoba xa ufuna uncedo concerning into kaThixo, ufuna uncedo olukwavela kuThixo. Kuthiwa wazila ukudla, wathi, "Thixo wam, sona thina kuwe noba omkhulu bethu, kodwa senzela inceba namhlanje siyaguquka." Xa kuthiwa iYerusalem ilunxiwa, xa kuthiwa intsindiso into yohlekisa, siyaguquka ke thina, ngoba siyamazi uThixo wasilandayo, wasikhupha ezweni, wasilanda phakathi kweento zakumakhaya wethu, wasikhupha phakathi kweempundulu nabathakathi. Siyamazi wasifelayo. Yiyo loo nto we don't have any other option. Thina sifela apha, bantakwethu. Mabaye eNigeria baseNigeria, mabaye eCongo abaseCongo, thina sizawufela kunento. Ngoba ayikho semagameni ethu, ayikho kwigama lakwabani, isegameni likaThixo igama lakho.